Það aldrei logn molla í fréttum frá Suðurnesjum. Hér eru nokkrar fréttir úr miðlum Víkurfrétta þessa dagana. Heilbrigðisstofnun Suðurnesja fær 55 milljónir króna til að efla tækjakost á fjárlögum þessa árs eru samtals 421,8 milljónir króna ætlaðar til tækjakaupa hjá heilbrigðisstofnunum á landsbyggðinni. Rúmur helmingur fjárins föst fjárveiting en 200 milljónir króna tímabundin fjárveiting ætluð til endurnýjunar á myndgreiningarbúnaði stofnananna. Með þessu tímabundna framlagi verið að bregðast við uppsafnaðri þörf fyrir úrbætur í þessum efnum. Meðal upphæð á kaupsamningum fasteigna á Suðurnesjum í marsmánuði voru 38 milljónir króna en alls var 88 samningum þinglýst. Af þessum 88 voru 70 samningar eignir í Reykjanesbæ. Þar voru 40 samningar eignir í fjölbýli, 24 samningar eignir í sérbýli og 6 samningar annars konar eignir. Bæjarstjórn Reykjanesbæjar getur ekki lagt til að farið verði í bindandi íbúakosningu starfsemi kísilvera í Helguvík á grundvelli undirskriftasöfnunar sem ráðist var í nú í vetur. Þetta kemur fram í bókun frá bæjarfulltrúum beinnar leiðar, Framsóknarflokks og Samfylkingar á fundi bæjarstjórnar Reykjanesbæjar í síðustu viku. Þá segir að meirihluti bæjarstjórnar hefur nú þegar lýst þeirri skoðun sinni að starfsemi af þessu tagi sé óhentug, svo nærri íbúðabyggð og hefur skorað á viðkomandi fyrirtæki að hætta við frekari uppbyggingu í Helguvík. Það því ljóst að meirihluti bæjarstjórnar deilir skoðunum með þeim sem rituðu nafn sitt á undirskriftalistana og mun í framhaldinu skoða möguleika á aðkomu íbúa að frekari uppbyggingu kísilvera í Helguvík sé þess nokkur kostur. Bæjarráð Reykjanesbæjar hefur samþykkt að farið verði í heildarendurskoðun á núverandi húsnæði bæjarskrifstofu Reykjanesbæjar til að laga starfsaðstöðu og mæta væntanlegri fjölgun starfsmanna. Í afgreiðslu bæjarráðs segir að vilji sé til að vera áfram á Tjarnargötu 12 ef það reynist hagkvæmasti kosturinn. Guðbjörg Kristmundsdóttir formaður verkalýðs- og sjómannafélags Keflavíkur og nágrennis segir nýgerða kjarasamninga vera tímamóta samninga en þetta samningsform hefur ekki áður verið reynt á Íslandi. Í samtali við Víkurfréttir í þessari viku segir hún að allir aðalar verði að leggjast á eitt til þess að þessar launahækkanir fari í vasa fólks, ekki beint út í verðlag. Guðbjörg og hennar fólk hjá VFSFK þessa dagana að kynna nýgerða kjarasamninga fyrir sínum félagsmönnum en myndirnar með fréttinni voru teknar á kynningarfundi í vikunni.